How long long you Bali? Apa lagi? Oh. What you thinking? Eh, eh. Eh, bolo, lemo cicing, bolo. Saya kan lemo cicing. Eh, itu. Eh, saya nggak boleh. Ah, Carlos. Adi kecak, adi camilo. Ya. Mula puniki manten Ida dané. Tumbén cang mriki. Benar-benar kedék, Pak. Nak congah ya gitu yang Pak dan Pak. Tumbén yang udah dipompa. Untung ada sekobong. Sing tengah madrak bungut ini. Yang nunas ring Ida dané malih bos sedurung niki luwus igal-igal ampun tiang kali ini. Tunas ijo. Menék kokoh atin nonton. Yang sing ada sesuun masalah sing ada nak membantu. Kada kebiang di bos bu nggih. Pang juari dan lima kris. Main pusing-pusing. Sentimen bahkan jangan. Ya Pak nggak bisa lagi kok. Ya Pak nggak bisa lagi. Jangan siapa dia gitu. Sing luung kayu Pak kebalik utang Pak. Seton. Dan congah sih. Ayo. Ini bodoh. Posisi jam orang itu sih benar. Dia saking Ubud. Dia saking Ubud. Dia saking Ubud. Hujan Ubud. Ngemut yang ada-ada kan. Kan yang ini saya ada nak nakon. Coba, oh, takon yang si pecalang, Pak pecalang, iki pura nggih, nggih. Nak odalan betepuk, nak ramé si odang. Dia bawa asam. Pak, yang pragina, ih, kok kene gina pragina? Kadén Pak Onyang pragina hidup nyagat, Pak. Nggih, yang pragina. Ih, batu kene gina pragina. Sing engkén dijo yang mau bayar Pak ditung. Dijo di tengah terus. Ibi dia mau ngalih mriki, Bu. Tepuk tiang ibu-ibu ramai. Bu, tiang pragina, Bu. Petawang. Sing nonton, Bu, sing makak, ban. Dia ada rumah, Pak. Tapi waktu Bu nika lungsur sing panjen. Ojo sing matakut. Kenten nambah nggih. Apa bingung? Soalnya tiang merenungi, tiang tinggal ke rambut dan tiang sero dan ke Pak Kapuk gitu. Ini berat saja nih. Tapi tiang kali tongos lokalisasi mungkin. Tongos, tapi dah nih. Pak Kapuk, dan tongos deh, kirim tiang lokalisasi nih. Di Pura Gong nika, di kada Pura Gong, di Nusa Dua nika. Di Pura nika. Kirim tiang sing lolok. Bah, tiang sing lolok. Aduh, cenik sing lolok, Pak Kapuk. Peci nah, apa ini ngeden, kumar peci nyak ngeden lolok, Pak Kapuk. Kan masih ini. Apa binti orang ini? Yang saking Mas Ubud nika. Iya, ada tamu. Halo. Halo, sa, dua, telu, empat, lima. Halo, madam. Bangun. Madam. Bangun. Who are you? Yeah, where you come from? Oh, America. Where are you kawitan? You know kawitan? Oh, no. Belum. Oh, mahasiswa. Good, good saja. How long, long you Bali? Apa lagi? Oh. What you thinking? Ibu ngerti sih bahasa Inggris. Bagaimana pemikiran kamu tentang Bali? Kan, what you thinking Bali? Ya? Ya, thank you di Bali gini, lu lagi Bali. Ya, thank you. What you think me? Hah? Oh, cantik. Nih, ini cantik, cantik. Baru belakang, baru ada dong. Suksma nggih, pagenep yang ampun polih niki. Kopi jan saja. Rombeng mangkin tuh Mas kopi di Karabitan. Karabitan. Kopi bisa pedek cari. Baru siup yang nyam, nyam, nyam. Sing sakit gede. Sing ijo, sing begitu, sing melunas. Kita nang jangkit lagi serba bisa, Bu. Mengending dia kebisaan, menyanyi kebisaan, ke batisnya bisa. Amun iki kan udah ada karpet kan, kan. So hatu karpet dan dia tunggal. Sing kéngkén, yang penting pada kaget. Tiang jagi ngayah, dados tiang ngayah, Bu. Dados tiang ngayah. Kan. Siap enggak, Bapak? Kan ngayah, gambar langsung. Beda mata ada bilang. Boleh, boleh. Ya, kita aja bilangnya. Kan ngayah. Masa wangi kok, ayo kok. Bedik dia apa gambar, Pak? Tanda tawa aja. Tawa apa? Pergi betul ini cek gambar. Pangat pangot, pangat pangot. Bisa kai dah. Berai. Siapa bilang ini? Ade Rai. Ade Rai. Ade Rai. Petal deh, ini Agus Susu. Awak ki pungut ngorangnya peto-peto ke. Ijen ngatur naya. Pura. Ah, pura dalem deh. Pura napi nih, Pak? Duh. Barkadini basepan ramah jago. Pura napi niki, Pak? Ingat, ingat. Rai. Apanya saja? Ayo. Ayo, siap. Siap. Hijau. Ada cicing nih. Siap. Sing ada cicing. Dini nak bares, dini. Adi ya? Baru pesu cang babah cicing. Bersiap. Oh, bersiap, hijau bersiap. Ah, yang itu pesu nah. Pusangane Kamu. Tumben jani pergi nunggu cicing. Ada Napa kéto bala wali, swadarmani dari Nalu Himata. Bo? Ya. Ayo, monggo. Langsung. Medal, medal sama. cang, ayah. Jelema tuh. Eh. Sudah. Lagi macam-macam. Saya taunya kecil sih. Cara gegian nih, jak cang ikan main. Ija né ngaturang ayah. Pura ini nang orang di Indomaret. Di Banjar apa ini, Pak? Banjar Angkat. Banjar Wani, Banjar. Desa Baturiti. Kabupaten Probolinggo. Desa napi, sayang? Aji? Di desa napi? Kerambitan. Kerambitan, ini macam-macam. Adi gitu. Ah, sorry, Mo. Oh. Ah, cang karya gedé di pura Sarén Gongé. Sarén Gong. Ah. Yén ora nyuwedang nak nyem. Dini bo marah. Awak gini. Men kéngkén nak kita rasa aja sing masuk apa? To wedang datang bulan doangi. Apa datang bulan? M. M itu apa? Emon. Paling kuning gaya udah unggul PKK ngiring sesuai ninggal sutri. Jadi macam-macam. Segera titiang Jero Mangku Lanang. Kan mang jero mangku. Iko ada cerawis terlalu lingsir tuh. Terus sing jero mangku. Napi? Bapak anda habis semua. Udah, tukar, tukar, tukar. Siapa mau vaksin sih, Bang? Udah, ini macam-macam, Nyi. Gitu. Kayaknya yén Nyi, yén Nyi tegor, oh. Sing mani negor. Adi, ya? Aduh, kulitnya katos, ya. Sing kéngkén, dirai. Kéngkén. Eh, shh. Depan dia, gua orang bubut ini. Deh, kita nya uyut kurang cang, ah. Nyén kurang di sini. Carlos. Ini kan menang Carlos. Aduh. Eh, ai. Oh, dia ni Carlos itu dia ni, Mak. Dua metakon, dua kalau sing bisa munyi tu. Sing. Tuh, ayah kan itu dibujuk sampai punya gede itu. Itu badan Carlos. Ah. Cah sing demen ya tu. Adi, ah? Sing babenah, cah. Engken. Hah? Engken. Kedek nang benah-benah. Jadi gitu, jero klian tengah rigal saja. Adi kawa-kawa jero klian. Karena tadi tuh masang tali BH di belakang. Masa? Oh, nah, dori, Pak. Untuk nyonyon nih. Ayo, Rai. Ya. Ayo, Wi. Ayo, mati. Jangan, jangan langsung. Adi kedua halus ini dong langsing. Dari macam-macam. Adi siapa mau macam-macam, Gen? Ingat nih, buat kita di Karangasem. Oke, oke, aduh, ah. Dia langsing dekorasi jero mangkon, nah, beden, beringin, bes keras, biong langsing, uluk dekorasi, ya. Begitu? Tetap jero mangkon, nah. Oh, dengan kain-kain dong. Terus dong jero mangkon. Kain-kain. Saya kan bilang, dari jero mangkon, jam bangun tuh, cingak ini duwe pesona. Oke. Tuh. Bang, ayo lah bumi ini. Yo, takon, tegor. Segera titiang, Mangku Lanang, becik tuh melinggih kleneng duwe. Awak sing ada kleneng itu. Apa? Palit gitu. Rai. Ya. Ah. Nggak boleh kene, nggak di kerambit, nah. Dari sekarang tinggal di kerambit, di kerambit nambah mat tepuk nih kene. Ini ngaku. Eh, eh. Eh, mula, lemo cicing, mula. Saya kan lemo cicing. Eh, tuh. Eh, saya nggak boleh. Ah, Carlos. Nah, nah. Pada, pasti beli Carlos cemburu. Saya beli Carlos cungging. Bisa dadi gitu. Oh, gitu. Yang ini nepuk gitu, ada cicing ke gitu, yang kayak nih. Aleta. Ah, cemburu. Men, men, nah, nah, tongos, cang. Ah, ngantos aja. Bisa kabar gitu deh. Udah, buat di jurnal dong, sekali kena ini. Iya deh. Nih, coba. Belang, mau tahu kan, antok. Iya deh. Pasti sudah pernah jero kampung. Ini, ini. Enggak, guys. Ulang rasa, Pak. Eh, Pak. Ada apa? Apa ada TikTok? Ayo, Bi, sayang. Rai. Kéngkén, itu ayat-ayat. Serangan pajar. Serangan pajar. Ayo deh. No, sebut. Bahaya, bahaya. Bahaya. Sekogong, sekogong dah magambar maan, ngadep sandal maan. Adi ya? Sing tepuk tangan nggih buat Sekar Gong dué, luar biasa niki. Sekar Gong riki nih. Sing. Adi ya? Beli pecatu. Adi beli pecatu orangnya? Macam awak tahu linjok kan. Saking napi beli sayang? Main rumah. Niki ampura Gus niki magambar. Sing. Sing magambar? Kisik nama kisik. Iya, di kisik ni nak. Nak tahu lah bumi. Oh, Gus saking mriki sing. Ah, di lemon ya, Gus. Dia ini macam-macam di. Heh! Depen ya, jangan mana kok gitu. Sing loh tawa loh ini tuh kalau wangi kedua tuh. Nggih, Bu, ibi tinggal di Karangasem kéto tiang tunggang-tunggang. Malu tau. Gumi boédang sing lemo ké béncong, kuluk béncong. Adi ya? Tuh, main, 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 main belian ya. Tuh, Nyi Rai sugra titiang, jero mangku istri, jero mangku lanang, surya kuangen, sané wangiang titiang, melang nak matur di. Iya. Tapi lucu, cicing pernah kencah. Nah, kalau kita dia sing kéngkén. Nah. Nah, gue ngatur aja adané. Boya. Kayaknya kayak ini. Apa? Bokep. Maksudnya? Itu film blue, gua tahu. Awak ki orang dia nang balik iya pada gini. Nah, kalau kita deh. Ada gitu. Aja, nanti kan ada ampun boleh ngatur ngayah, sing gitu. Ngatur ngayah, udah nih, ngatur ngayah apa itu? Dia nak ngatur ngayah nih, kayaknya jero kapuk. Ini yang ngatur ngayah. Niku ada jero nih yang men bungsil tuh. Ngayah? Ngatur ngayah, deh. Cang jumah, cang lah pura masih. Adi ya? Odal aja jani. Ada nigal jam 7 senyak. Adi senyak gitu? Sing juari, sing mapis, main jam 3. Ini nak ngayah sih. Ngayah, main. Aho. Mani pernah kena gipis main ya, jangan. Sing dadi kita raga masawitra, raga matimpal. Boy matimpal, matimpal, beli lengis motor aja, nyang, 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 nyang. Tuh, beli Carlos lagi. Itu yang cara apa, Pak? Cari mani ya. Adi. Siapa benar? Kalau ini Carlos saya. Senyum manis. Pose cantik. Ini kamu pilih dia atau pilih dia? Nah. Wah. Wah. Bang, bang, bang. Iki dadi napi, iki dadi napi? Dadi dadi mantri. Oh, cang dadi biji. Ah. Sampai desa ni pikang. Apa ni layang mau pegang? Ini apa nih, kalingko apa pandu? Cai sané mawasta I Pangot. Yé, kok ajak ngomong, cai dia mawasta Pangot. Pongah juari ci ngigel di kumpulan wani. Cang nak ngalih kai. Cang ngemang gajih ci. Suksma. Cang ratu di Puri Jamé. Kemudian cang manggap. Apan subak dalem cainé. Dangin semua masih. Dia nggak sakit, naé. Sing ci nawang cang keluarga gubernur. Wih, masa? Guru besar Nurasik. Tadi cang keluarga gubernur cok aco. Dia nggak sakit, naé, sakit napi? Gék Kiki saking napi gék cantik sekali. Niki yang nampak tuh, lagi nih. Dija. Persiapan. Persiapan. Sewa kok. Nih, cang sewa. Eh! Lah. Sing, sing. Pistol ada. Sudomilo. Tusbol. Benang, benang, Pak. Benang, suud, suud, gambar, suud, gambar. Nih, ampura niki sétra niki. Rika Belangi nampek niki 200 meter ke. Oke, terus. Eh, eh, Haji. Iya, iya. Hah? Masa tongsok, ah? Kuatnya tuh habis gabus kan serem kan. Oh, wah, kok terasa sepon ya? Kita boleh gitu, tapi bilang sama Haji sama Ibu kayak gimana? Kunci sama Ibu sama Haji, mémé ini udah mau di pekan sama dagang dia buah Haji. Eh. Ya. Delodné umah di opang ngadep ot. Ot apa? Pangot. Eh, dulu sebaliknya itu. Aduh, baliknya. Nah, lihat dados tadi. Tiang kang ngiding coba. Nah. Kamu lagi. Ah, ayo beli. Joget, joget. Joget, joget, joget. Tidak lucu ngaji kan? Ayo. Ayo, masyarakat, masyarakat. Ayo. Main rebut, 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 rebut. Main rebut, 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 rebut. Eh, oh ya. Adi cak itu. Contoh aja. Asik, tepuk tangan buat Hajinya. Ya, mantap. Rame. Asik, iki bareng. Seniman luar biasa. Asik, suksma banget Haji nih. Yang menang-menang lu. Rebut. Mulai, mulai beli bensin, Cak. Ada di kuda. Adi ulung nasi mau nih. Ada di sekot. Dia mau cicing nih sudah. Yang menengok masalah. Mantap, terus 6 tali. Sila terboleh nih. Pegat ada sana, mau di sana dua kali nih. Nih, dia milu sekarang cara lain alit, nah. Koné ngayah ini Pak mulih kan dia bensin, Cak. Eh, tepuk tangan buat bapaknya, luar biasa. Unang-unang bagi-bagi duit bapak, ah. Bos kan onornya kotornya. Ayo, malih siki ya, sira. Salin nak di jeroan. Oh, ning si Putra dupa lagi. Sugra tu Betara sané mriki, mriki, tiang nak manuduk di ditu. Tiang bongor. Memang sisi aneh banget. Apa, apa? Kok cari? Malih cak emas ke sesuatu. Ayo, Li, lanjut, Li. Ayo, malih siki sira ngidingnya. Ayo, alit, alit, ayo, sayang. Ayo. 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 Sini, sayang. Ayo, ayo. Ayo, sama Mami, ayo. Ayo, awas, awas. Awas, sayang, ayo, ayo. Wéh, benar-benar ninggal. Adik kecang, adik kecang. Sekian bayu ninggal, ayo. Wéh, kecang, aku kurang. Sing ada pikiran. Ayo, ada lagi? Lagi satu. Ayo. Ayo. Ayo, Ci. Ayo. Wah, baik, baik. Ayo, siapa lagi maju? Ayo, Benten. Iya, yang pengiding yang bagus nanti dikasih Ya, cewek-cewek hadiah. Boleh ya, yang cewek-cewek juga boleh ya. Ayo, sayang, ya. Hei! Hei! Ya, jadi beng. Stop, please, stop, please. Udah, Papa. Kok, Papa, kau. Nah, tu nak unen-unen jero mangku tu. Pak, benang kau tembor. Cara lagi kau. Tu benang kau. Nang nyé. Tu kau kangin kaja kuat. Oh, wah, nyé. Itu kaja nih, Dewi, sayang. Ini kaja. Kaja. Telurnya mana? Telur. Itu kaja, itu telur. Oh, betul. Kau itu kangin deh. Bih, mangit. Nak luh kok kena gua wani pegang. Tinggi gitu. Eh, ini tak gini ya, tak hidupin saya. Tak hidupin. Bang, wujud. Hidupin. Bang, kena cahaya. Ah, nggak boleh kayak gitu, anjir. Saya bilang ini, Bang, yang itu loh, cuma aja kene. Cuk, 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 cuk. Ini nakal banget. Ah, nggak boleh kayak gitu, ah. Iya. Nih, bagi sopo, nih, yang makan, yang oleh sama. Ada yang brand aja, jauh. Jangan apa sih, Man. Kakak, kapan balik? Iya, loh. Kada bilang timur-timur, nah. Jangan nanya. Eh? Nyaman cari di Sumbawa. Eh, kakak, kapan balik? Eh, bé mani, bé mani ke Ubud nah. Sing oke nah. Iya. Hah? Iya. Ajak cak ke salon. Salon apa? Rebonding cabon. Sudah lama di sini. Suud monto magong jakang. Nah, pang kéto, nah, kélo. Raga adina lo pang kénkén. Pang sing ngladang raga lulu, pang bekas lulu luwih. Kénkén, patut dia magonjakan jani. Kénkén raga lo. Suud mangké jua niki. Patut dadi anak lo, anak bajang. Swadarman anak bajang kénkén. Aduh, lantas yang dilindunginya, ajak raga manyama, ajak papa. Ngiring Ida Dané Guru. bangun. Suruh pating mbok ini saatnya. Jadi pas sing Karangasem, Mbok. Mengken-ken. Pas sing ulian mbok, pas sing ulian nyiang. Nah. Rada bawa dari guru jadi subuh mapan sabut galah. Subuh sadar lo jadi kengken kenal lo. Kemudian tuh tangga tajangan. Kengken jani. Jalan mbok tua menangking. Jadian, jadian. Jalan, Mbok. Jalan, yo. Di ngelis. Jalan.